chaka cha 2025 kunalizi anthu onse maso kunjira kudikira tituluse tsopano the legendary album, the album of the year. Ichi si chimbale, ichi ndi chibeseni, katundu omanga ndi mawaya. 3 August 2025, Robins Park, Blantyre, get ready. KULIMULUNGU, Kunjaku. Mr. Testimony, Faison Snowden, KULIMULUNGU Kunjaku album launch. Tinaitereka, kuipika, taipula. Iyo, let's go! Asana kwere pa stage, Mr. Testimony. Apostle King James Pidi, Dr. Favored Martha. DD Vocals. Mauke, Kama Kwiriro, Eliza Mponya, Limbani Simenti, Nerigo Women's Choir. All the way from the capital city, Lilongwe, Apostle Noman Pidi. Madarito Banda. Alex Sinkalo Komanso ena ambiri. Pezanianu tikiti 4,000 kwacha. Kapena apo ai tikapapatizane pa komo la Robins Park. 1:30 masana. 5,000 kwacha manja. Inu matibwa. Officially sponsored by TNM and Raj Furnitures.